una bicicleta grande, no lleva sillín, es una bicicleta de 26 pulgadas, también de trial, en este caso de bike trial. Vamos a animar un poco a Adri, vamos a animarle, venga, vamos a ver qué nos hace por aquí. 180, venga esas palmas arriba, vamos a ver cómo se hace Adrián, muy buena Adrián, desde Montalbán, Adrián Bielsa, también lleva la escuela de trial de aquí de Zaragoza, de bicicleta. Fuerte aplauso para Adrián, por favor. Bueno, y desde Vinacé, con todos vosotros, Nacho Portón. Fuerte aplauso para él, por favor. Como podéis ver, ya una bicicleta un poquito más pequeña, otra categoría de bicicleta también de trial de 20 pulgadas. En este caso, si os podéis fijar un poquito más, ya veis que las bicicletas han pasado de ser de aluminio a carbono. Un fuerte aplauso para Nacho, por favor. ¡Bravo! Bueno. Habrá que ir viendo a ver qué nos hacen estos chicos. La rueda delantera votando. Venga ese ánimo, venga ese ánimo. Vamos a ir calentando un poco, que estos obstáculos no creo que estén de adorno, yo creo, Vamos a ver con qué nos sorprendería. Vamos a ver Adrián. La trasera, apoyamos. A ver. 180, un aplauso, sí señor. Un aplauso para él. Muy bien, Adrián. Fuerte aplauso. Vamos a ver ahora, empezamos zona ya. Vamos a animarle un poco. Vamos a ver lo que nos hace. Vamos a empezar a calentar un poquito. Trasera. Vemos cómo baila Adrián. Madre mía. A ver qué hace ahora. Apoyamos con la rueda delantera. Hay que tener equilibrio, como veis. Uy, cómo se mueve, madre mía. Fuerte aplauso para el hombre. Esta vez ha sufrido, ha sufrido. Bueno, vamos a ver Nacho cómo calienta. Vamos a ver. Venga esos aplausos para Nacho. Vamos a ver qué nos hace. Esa técnica, esa cintura al tronco, al mostrador. ¿Lo subimos o no? ¿Sí? Venga esa espalda, a ver si lo sube. Venga arriba, venga. Un aplauso para él. Desde Vinacé. Venga ese fuerte aplauso para él. Vamos a ver cómo baja ahora el tronco. A manual. Fuerte aplauso para él, por favor. Un fuerte aplauso. Ese manual, como veis, esta vez sin pedalear. Es complicado, aunque se parezca que no. Bueno, yo creo que ya hemos ido empezando a calentar. Vamos a exigirles un poquito más a estos chicos, ¿sí o no? Venga, vamos a ver. Buena Adrián, venga, estos aplausos para Adrián. Vamos a animarlo un poquito, venga. ¡Sí, señor! Buena. Vamos a ver. ¿Queréis más o no? ¿Queréis más? Sí, seguro. ¿Queréis más? Sí, que no os oigo. ¿Sí o no? Venga fuerte, ¿sí o no? Venga. Vamos a ver Nacho. A ver qué sorprende ahora. A ver. No resbala, resbala un poquito. ¿Sí? ¿Resbala o no? Ojo, Cuidado, cuidado de atrás, Cuidado. Con cuidado. Fuerte aplauso para él. Sí, señor. Fuerte aplausos para Nacho, sí, señor. Bueno. Ahora os vamos a hacer sufrir un poquito más. Ahora os toca al público, ¿Queréis sufrir o no,
¿Queréis ver de lo que son capaces estos chicos, sí o no? ¿Queréis ver de lo que son capaces, sí o no? Venga, que no os oigo, ¿sí o no? Bueno, pues me han dicho por aquí que a una tal Marta algo le ha tocado, pero bueno, pues habrá que ganárselo, ¿sí o no? Vámonos para aquí, vete para aquí. Venga, un fuerte aplauso para Marta, fuerte aplauso. Por aquí. Vale. Bueno, vamos. Bueno, quiero un voluntario más, Venga. Me parece a mí que no querían, pero... Vale. Nos vamos a tumbar, las dos, aquí en el suelo. Así, ¿vale? Ahora, pies juntos, manos juntas, lo mismo, ¿vale? Con ese lado. Más hacia atrás, sí. Las dos igual, Nacho. Indícale cómo tiene que estar, Nacho. Meta hasta más. Ahí. A ver, una junta las piernas y las manos. Vale, cabeza abajo. ¿Tienes miedo o no? No tienes miedo, te pierdo yo. Sí. ¿Qué? ¿Les hacemos sufrir o no? ¿Sí o no? Venga, hay que animar, ¿Tú me tienes miedo o no? Venga, confía en ellos, vale. Os podéis acercar también un poquito por aquí, ¿vale? Si queréis, para ver las dos, ¿vale? Bueno, quiero palmas para ellos. Venga esas palmas, a ver. Vamos a ver cómo les hacen sufrir. Ambos, daros cuenta. Aquí a mi izquierda Adrián y a la derecha Nacho. Venga esas palmas, venga, quiero ver a todos, venga esas palmas. Buena. Así, un poco más la pierna. Ahí. No te muevas. Fuertes aplausos y fuertes aplausos para los voluntarios, por favor. Fuertes aplausos. Vamos a hacerle sufrir primero un poquito a ella, ¿no? Ahora te vendrá para ti, Venga palmas, por favor, venga palmas. Vamos a ver. Vamos a ver aquí, desde la tienda Flandro, cómo nos animamos con este trial. ¡Madre mía! Venga esas palmas para estos chicos. Vamos a ver Nacho Portón, Adrián está haciendo sufrir. ¡Madre mía! ¡Madre mía! Yo creo que ya están más que calientes, ¡Sí, señor! Bueno. Bueno, ¿qué tal? ¿Has sufrido o no? No. Fuerte aplauso para ella, por favor, fuerte aplauso. Bueno. Ahora te toca a ti, Bueno, vamos a hacerle unas pruebas a estos dos chicos. ¡Oh, madre mía! Lo que ha hecho. Vamos a hacer unas pruebas porque me han dicho que a Marta, la que vemos aquí tumbada, le ha tocado algo de aquí, desde Moto 2 Flandro, ¿vale? Para descubrirlo lo que vamos a hacer, ¿vale? Hemos hecho un pequeño juego, ¿vale? Y estos chicos van a tener, pues bueno, que descubrir lo que hay aquí dentro, ¿vale? ¿Queréis verlo o no? ¿Lo queréis ver?
Bueno, pues el juego va a ser el siguiente, ¿vale? Yo aquí voy a poner este globo. Este globo, uno de ellos, Nacho, ¿vale? Aparte de tener que reventarlo, el globo, para ver lo que hay dentro, ¿vale? Tendrá que saltarla ella también, ¿de acuerdo? Por otro lado, Adrián, ¿vale? Desde este de aquí, ¿vale? Desde este de aquí, para ponértelo un poco más complicado. Vamos a ver si podrás reventar el segundo globo, ¿vale? Necesitan concentración y por supuesto palmas, ¿vale? Entonces venga, vamos a ver. Venga esas palmas, vamos a ver, ¿vale? Adrián el mostrador, Nacho aquí arriba, ¿estamos preparados? Venga, vamos a hacer cuenta atrás. 3, 2, 1, ¡abajo! ¡Uy! ¿Qué hay ahí? ¿Qué vemos? Ya se puede levantar, voy a dejar que se levante y que lo vea. Bueno, unos pases alzados de Motorland de Marta Flandro, el concurso que hubo. Fuerte aplauso para Marta y agradecer todo esto a Motos Flandro. ¿Vale? Fuerte aplauso. Bueno, vamos a... ¿Qué? ¿Queréis que joder un poco más o no? Vamos a ir rematando, a ver si les podemos sacar algo más o no, ¿eh? ¿Creéis que lo pueden hacer mejor o no? ¿Sí o no? ¿Sí? ¿Sí o no? Que no os oigo, a ver, que no os oigo, ¿sí o no? Venga, a ver qué hacemos. Vamos a darle palmas a Adrián. Uy, necesita palmas, ¿eh? Que este cajón se mueve. Ya me voy a poner aquí el speaker, a ver, para que no se le mueva. Adrián. Que esto lo tienes que hacer, ¿eh? Venga esas palmas a ver lo que va a hacer Adrián. Vamos a ver. Vamos a ponernos ya con unas zonas más complicadas. De más a menos. Vamos a ver cómo sube el cajón de lateral. Venga esas palmas arriba. Venga Adrián. Palmas. Bien. Bueno. A ver. ¿Qué somos capaces de hacer ahora? Cuidado con este cajón, ¿eh? Voy a poner aquí. Me fío de ellos. Venga esas palmas. Pero para mí, ¿eh? Bueno, ¿pasará o no pasará? Mirad cómo se mueve. ¿Pasará o no? Venga esas palmas. Mirad qué equilibrio, por favor. Venga, Adrián. Fuerte aplauso para Adrián. Sí, señor. ¿Hacemos la vuelta? Con la vuelta, aunque ya bajada, sí señor. Fuerte aplauso para Adrián. Bien. También os quiero recordar que si queréis disfrutar de aún más espectáculo, ¿vale? Una exhibición a lo grande también. Os recuerdo que este domingo en la Plaza del Pilar vamos a realizar otra exhibición en la que no solamente van a participar ellos como exhibición principal, sino que luego vamos a mostrar todo el club, lo que hacemos y la gente que estamos. O sea que si os queréis animar, ahí estaremos, ¿vale? ¿Seguimos con Nacho? ¿Seguimos? ¿Sí o no? Venga, vamos a animar a Nacho a ver si se hace este lateral, a ver cómo se lo hace. Venga, esas palmas para arriba. Vamos a ver. Bueno. Madre mía, qué estilo tiene este chico. Un fuerte aplauso para él. Bueno, vamos a hacer un pequeño juego de niños, que seguro que lo hemos hecho todos, evidentemente sin bicicleta. Vamos a ver si son capaces de hacerlo con las bicicletas, ¿vale? Una cuerda, ¿y qué hacemos con la cuerda? A ver, ¿qué hacemos? Saltar a la comba, ¿no? ¿Quién va a dar a la comba? A ver, que venga aquí. ¿Quién? Venga, voluntarios, por favor. Venga, son voluntarios. Venga, otro voluntario, que si no lo sacaré yo, ¿eh? Vale. Venga, fuerte aplauso para ellos. Bueno, vamos a dejar un pelín más despacio si podemos. ¿Cambiamos de voluntario? ¿Cambiamos? Vale.
par de vueltas. Venga, 1, 2 y 3. Venga ahí, a ver. ¿Sí? Vale. Mucho ojo con el ventilador, ¿eh? Mucho ojo con el ventilador. A ver, ¿quién sabe saltar? A ver. Venga, ¿quién sale? Tú, venga, venga, sí. Venga, a ver, hay que contarlos, ¿eh? Hay que contarlos. Venga, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bueno. Fuerte aplauso para ella. Bueno, ¿qué? ¿Serán capaces estos chicos de hacer lo mismo o no? ¿Qué opináis? ¿Qué? 1, a la misma, a las 2, a los 1. ¿Cuántos harán? A ver. Venga, quedan 3 palmas, a ver si lo consigues. Venga esas palmas, vamos a ver con Adrián. Vamos a ver, a la de 3. 1, 2 y 3. Comenzamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Fuerte aplauso para él. Fuerte aplauso para él. Ahora le toca. ¿Qué? ¿Queréis que pueda ir o no? Sí. ¿Nos vamos juntos? ¿Qué creéis? ¿Que sí o que no? ¿Eh? Sí. ¿Qué opináis? A ver. ¿Opináis que sí o que no? A ver. Hay más público por aquí. ¿Qué opináis? Bueno, la gente que viene de fuera, venganse por aquí para ver el espectáculo, por favor. Bueno, vamos a hacer una cuenta atrás y empezamos. 3, 2, 1. Vamos a ver. 1, 2, 3, 4. Bueno, ¿qué? ¿Queréis saltar o no? Parece que se ha quedado muerto Nacho. Bueno, lo tendrán que superar, ¿vale? Para esto tenemos que dar ánimos, ¿eh? ¡Venga arriba! Vamos a ver, otra cuenta atrás. 3, 2, 1. Vamos a ver. 1, 2, 3, 4. ¿Qué ha pasado, Nacho? Fuerte aplauso para ellos, hombre. Sí, señor. Muy bien. Bueno, vamos a coger ahora a Eric. Aquí donde lo veis, este chico pertenece a la escuela de Rial, ¿vale? Y es una joven promesa. Ahí donde lo veis, tiene bastante potencial, ¿eh? Yo no veis, ¿eh? Bueno, ya que tenemos una cuerda, vamos a dejarnos de juegos, ¿eh? Y vamos a ponernos un poco a prueba estos chicos, ¿vale? Vamos a hacer salto de altura, ¿vale? Poco a poco, dependiendo de lo que queráis vosotros, todo depende de vosotros, iremos subiendo más o menos, ¿vale? ¿Serán capaces de superar esto o no, de principio? Sí, ¿verdad? Bueno, vamos a dar palmas, a ver. Vamos a comenzar por Adrián. Vamos a ver, Adri. A ver. Vamos a ver, Nacho. Todo complicado, ¿no? Venga, por favor. Bueno, nos dejamos ya de estas cositas tan básicas. Vamos a subir un poquito más. Nos podemos decir ahí. Tensar un poquito la cuerda, ¿vale? Venga, yo creo que ahí. A la rodilla. ¿Serán capaces o no? Sí, venga. Vamos a animarles, hombre. Vamos a ver, Adrián. Vamos a ver, vamos a cambiar de lado además. Vamos a ver. Nos la cuerda, Fuerte aplauso para él. Vamos con Nacho. A ver, que es capaz. Venga, esas palmas. Venga, arriba. Vamos a ver. Bien. ¿Subimos más o no?